Bal 11 Grad an 8 Sonnestonnen hate mer haut. War e schéinen Dag an ech hu gutt Noriichten, et kommen nach zwee schéin Deeg op eis duer. Gudden Owend bei der Meteo. Et heescht do also ze profitéieren, a well mir profitéieren nach ëmmer vun engem Héichdrockgebitt, wat zwar lues a lues a Richtung Skandinavie weiderzitt. Vun en Donneschden aus un gëtt et dann eppes méi variabel. Do ass en Déifdrockgebitt iwwer der Nordséi, déi et heiansdo dann bësselchen fiicht Loft op Lëtzebuerg Bréngt, awer esou schlëmm gëtt et dann och net. Mee kommt mir genéissen einfach elo déi nächst zwee Deeg, well d'Sonn ass um Rendez-vous. Muer 9 bis 11 Sonnestonnen, e Mëttwoch bis 10, en Donneschden da just nach 3. Mee wéi gesot, déi nächst zwee Deeg, dat sinn einfach nëmme perfekt Deeg, och wa mer temperaturméisseg bëssen ënnert der Moyenne leien. An der nächster Nuecht gëtt et och erëm fatzeg kal, well et ass stärekloer. Wann der eng Wollek sicht, dir wäert keng fannen. D'Temperaturen, déi ginn doduerch zréck op minus 5 Grad zu Béiwen a leie soss am ganze Land am Minusberäich tëscht minus 4 a minus 2 Grad. Muer wéi gesot ee ganz frëndlechen Dag an mat e puer héije Wolleken oder et kann sech och mol eng Quellwollek virun d'Sonn drécken, mee grosso modo bleife mer awer bei bloem Himmel an d'Temperaturen, déi leien da muer tëscht 7 a maximal 10 Grad. De Wand dee bléist aus Osten, dat Ganzt spiert sech also bësselchen méi kill un, mat Spëtzten vun 30 bis 40 Kilometer an der Stonn. Gutt Wieder bis en Donneschden, da kënnt e klengt Changement, mee wéi gesot, schlëmm gëtt et do och net. Heiansdo e puer Reeschaueren e Freiden idem. A fir den Ouschterweekend gesäit et esou aus, wéi d'Temperaturen bësselchen erëm an d'Lut ginn, mat 13 Grad an dobäi erwaart eis e Mix aus Sonn a Wolleken. An den nächsten Deeg kucke mer awer nach genau, wéi den Ouschterweekend ausgesäit. Iech e ganz schéinen Owend a bis muer.